veturum aðstofni í einu atriði sem sýnir það að vísa á það framtíð fyrir sér og fólk getur staðið saman. Þetta byggður öll að rísa á sætum, alla sem einn. Þetta þegar orðið stórt skref í sögu þjóðarinnar. Samstaða í gangi. Vefurinn lagður. Þjappingu saman að miðjunni. Ég þarf á sterkum höndum að halda. Og nú stöndum við saman. Ég mun leggja þetta brett ofan á okkur svo mun ég sörpa hérna niður á okkur okkar. Eruð til það? Eruð til það? Láttu mér að hafa tekno! Núna rýður á